Tina-harvest ko ti arubayat guys. Danak man nandito ko guys. Kalingga. Iti balay mi. Inakagugot iti kamuti nga sida tatangag sapa. Kita nyo kita mula da mama. Hindi pala sunod to. Abay ti balay. Rose. Sili. Ito dagi kwa. Pamuti. Niya magamo nagkut na nagkukut ko. Ano sa kon atakwa. It's good to my health. Tapos ipakita kanya daw naman dagi mangga. Gugut ti kamuti. Ito yun, tina-harvest ko ti arubayat guys. Ugot ti kamuti, ugot ti saluyot.